2015. An ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Gun robh an Tighearna maille ribh. An-diugh tha sinn a' gabhail beachd uair eile air na tha Dia a' dèanamh air ar son. Tha sinn ag iarraidh air gum fosgail e ar cridhe agus ar n-inntinne, air chor agus gun gabh sinn ri theagasg agus ris an t-sàbhaladh a tha e a' tairgsinn dhuinn. Gun cumadh esan dìleas sinn dha fhèin, agus gum bi sinne daonnan deiseil gus a thoil a dhèanamh anns a' bheatha seo. A bhràithrean, dèanamaid a-nis aithreachas airson ar peacannan, air chor agus gun tairg sinn an ìobairt naomh gu h-iomchaidh. Tha mi ag aideachadh do Dhia uile-chumhachdach agus dhuibhse, a bhràithrean, gun do pheacaich mi gu trom le smaointinn, le facal, le gnìomh agus le dearmad, nam choire fhèin, nam choire fhèin, nam mhòr-choire fhèin. Air an adhbhar sin tha mi a' guidhe air Naomh Moire a bha riamh na h-òigh, air na h-ainglean agus air na naoimh uile, agus oirbhse, a bhràithrean, ùrnaigh a dhèanamh ris an Tighearna ar Dia air mo shon. Gun dèanadh Dia uile-chumhachdach tròcair oirnn, gum maitheadh e dhuinn ar peacannan, agus gun treòraich e sinn gu beatha shìorraidh. Dèanamaid ùrnaigh. A Thighearna, shaoradh sinn agus ghabh sinn mar chlann dhut fhèin. Seall ma-thà air muinntir do ghràdh, agus thoir fìor-shaorsa agus oighreachd shìorraidh dhaibhsan uile a tha a' creidsinn ann an Ìosa Crìosda, a tha beò 's a' riaghladh maille riutsa agus ris an Spiorad Naomh, aon Dia fad shaoghal nan saoghal. Amen. Tha a' chiad leughadh air a thoirt à briathran an fhàidh Isaiah. Abraibh riuthasan a tha lag-chridheach, biodh misneachd agaibh agus na biodh eagal oirbh. Oir seall, tha ur Dia a' tighinn le diùltas agus le ath-ghiùladh. Tha e a' tighinn gus ur sàbhaladh. An sin fosglaidh sùilean nan dall agus cluasan nam bodhar. Leumfaidh am bacach mar am fiadh agus bidh teanga a' bhalbhain air a tionndadh gu ceòl. Oir brùchdaidh uisge a-mach às an fhàsach agus ruithidh sruthan tron talamh thioram. Bidh an talamh loisgte air a thionndadh na linne agus am fearann pàiteach na thobraichean uisge. Seo facal an Tighearna. 'S e an Tighearna fhèin mo chìobair, cha bhi dìth orm gu bràth. Gu rèitich e na seòlaidean gam threòrachadh gu Maighdeann uaine Phàrrais, bi ga chàradh air mo chùl. 'S e an Tighearna fhèin mo dhìobhair, cha bhi dìth orm gu bràth. Gu rèitich e na seòlaidean gam threòrachadh gu gràs. Dè shuidhich e bòrd dhomh fo mòr-chomhair mo làn. Mo chupa nì e lìonadh, bidh gach biadh leam nas fheàrr. 'S ged bhiodh mo shiubhal arcach tro sgàileadh ghleann nan deòr, le briathar gràis gam buanaich mi gu duais an tìr na glòir. 'S e an Tighearna fhèin mo dhìobhair, cha bhi dìth orm gu bràth. Gu rèitich e na seòlaidean gam threòrachadh gu gràs. An dàrna leughadh bhon litir aig Naomh Seumas. Seachain a bhith a' toirt leth-bhreith air daoine, sibhse, a bhràithrean, aig a bheil creideamh ann an Ìosa Crìosda, Tighearna na glòrach. Abraibh gun tàinig a-steach ur co-thional duine air an robh fàinne òir agus aodach riamhach, agus aig a' cheart àm gun tàinig a-steach duine bochd air a dhroch èideadh. Agus gun do sheall sibh le meas air an duine air an robh an deagh aodach, agus gun tuirt sibh ris, "Thig thusa a-nuas an seo agus suidh air do chathair urramaich," agus gun tuirt sibh ris an duine bhochd, "Seas thusa thall an siud, no suidh air an ùrlar ri taobh stòl mo chas." A bheil sibh idir a' faicinn gun do rinn sibh leth-bhreith nur n-inntinnean fhèin, agus gun do rinn sibh dhuibh fhèin britheamhan, agus britheamhan ana-ceart aige sin? Èistibh, a bhràithrean rinneamhain. Nach iad daoine bochd an t-saoghail seo a thagh Dia gus a bhith beartach ann an creideamh, agus a bhith nan oighreachan air an rìoghachd a gheall e dhaibhsan a tha a' toirt gaol dha? Seo facal an Tighearna. Na briathran a tha thu a' labhairt, a Thighearna, is spiorad agus is beatha iad. 'S ann agadsa a tha briathran na beatha sìorraidh. Gun robh an Tighearna maille ribh. Leughadh den t-Soisgeul Naomh a rèir Mharc. Aig an àm sin, thill Ìosa bho chrìochan thairis, agus chaidh e rathad Shidon, tro mheadhan dhùthaich Dhecapolis gu Muir Ghalile. Agus thug iad ga ionnsaigh duine a bha bodhar, agus aig an robh cuideachd stad na bhroinn. Agus ghuidh iad air a làmh a chur air. Thug Ìosa an duine air leth on t-sluagh, agus chuir e a mheòirean na chluasan, agus le a thuilleadh bheannadh a theangaidh. An sin, sheall e suas gu nèamh, agus rinn e osnadh, agus thuirt e, Ephphatha, facal a tha a' ciallachadh, Bi air d' fhosgladh. Agus gun dàil dh'fhosgladh a chluasan, agus dh'fhuasgladh ceangal a theangaidh, agus labhair e gu ceart. Agus dh'àithn Ìosa orra gun iad seo innse do dhuine sam bith, ach mar bu mhotha a dh'àithn e orra, 's ann bu mhotha a bha iadsan ag innse, agus 's ann bu mhotha bha iongnadh orra agus iad ag ràdh, Rinn e a h-uile nì gu math, thug e claisneachd don bhodhar agus comas labhairt don bhalbhan. Seo soisgeul an Tighearna. Thug Crìosd claisneachd dhan duine a bha bodhar. Thug e comas labhairt dha. Leigheas e e bho bhochdainn. Bha Crìosd air a ghluasad le truas ris an duine. Tha e air innse dhuinn uair agus uair anns an t-soisgeul gun do ghabh Crìosd truas ri daoine bochda, ri ciorramaich, daoine bodhar, daoine dall, agus gun do leigheas e iad. Tha e air innse dhuinn cuideachd gun do thog e daoine bho na mairbh. Aonmhac bantrach ann am baile Naim, mar eisimpleir. Bha iad ga tharraing dhan uaigh. Ghabh Crìosd truas ri mhàthair, bho nach robh duine aice air fhàgail anns an t-saoghal. Thug e beatha dhan duine a bha marbh, agus thill e a mhac air ais don bhantrach. Rinn Crìosd mìorbhailean mòra dhen t-seòrsa seo an làthair dhaoine agus airson dhaoine. Bha Crìosd gun teagamh air a ghluasad le truas airson daoine bochda. Ach feumaidh sinn a' cheist a chur, carson nach robh a h-uile duine a bha bochd air an leigheas? Bha mòran ann nach do leigheas Crìosd idir. Dh'fhàg e iad anns an staid anns an robh iad. Ged a bha Crìosd gun teagamh air a ghluasad le truas, chan e seo an t-aon adhbhar aig na mìorbhailean a rinn e. Anns a' chiad leughadh bhon leabhar aig an fhàidh Isaias, chuala sinn, Biodh misneachd agaibh agus na biodh eagal oirbh. Oir seall, tha ur Dia a' tighinn, tha e a' tighinn gus ur sàbhaladh. An sin, fosglar sùilean nan dall agus cluasan nam bodhar. Leumfaidh am bacach mar am fiadh, agus bidh teanga a' bhalbhain air a thionndadh gu ceòl. Nuair a thig Dia fhèin am measg dhaoine, tachraidh na nithean seo. Chaidh an leabhar aig an fhàidh a sgrìobhadh ceudan bliadhna mun tàinig Crìosd. A rèir an fhàidh, 's e seo an comharrachadh a bhiodh aig daoine gun robh Dia fhèin nam measg. 'S ann mar seo a dh'aithnichear gun robh Dia an làthair. Ceudan bliadhna an dèidh seo, an dèidh dha sgrìobhadh am fàidh Isaias, rugadh Crìosd. Nuair a dh'fhàs e suas agus an dèidh a bhaisteadh le Eòin ann an Abhainn Iòrdain, chaidh e dhan fhàsach far an robh e 40 latha. An dèidh an 40 latha seo, thòisich e air searmonachadh am measg an t-sluaigh agus a' dèanamh mhìorbhailean nan làthair. An uair a bha na soisgeulaichean a' sgrìobhadh, cheangail iad ri chèile na nithean a thuirt Isaias agus na bha a' tachairt ann am beatha Chrìosda. Am measg nithean eile, tha na mìorbhailean seo, na comharraidhean seo, a' sealltainn gu bheil Dia an làthair ann an Crìosd. Ann an Crìosd, tha Dia fhèin maille rinn ann an dòigh air leth. Agus tha Dia tro Chrìosda a' stèidheachadh a rìoghachd agus a' tairgsinn sàbhaladh do dhaoine uile. Tha feadhainn dha na mìorbhailean cuideachd nan leasan spioradail dhuinn. Chan eil teagamh nach robh Crìosd airson a shealltainn dhuinn, nuair a bha e a' fosgladh sùilean nan dall, gun robh comas aigesan sùilean nam feadhnach a bha dall ann an dòigh spioradail fhosgladh. Le bhith a' toirt claisneachd dhaibhsan a bha bodhar, bha e airson a shealltainn dhuinn gun robh comas aige claisneachd a thoirt dhaibhsan a bha bodhar ann an dòigh spioradail. Agus le bhith a' toirt comas labhairt don bhalbhan, bha e airson a shealltainn dhuinn gun robh comas aigesan orrasan a bha balbh ann an dòigh spioradail a leigheas. Tha fiathachadh againne uile gus pàirt a ghabhail ann an rìoghachd Dhè agus anns an t-sàbhaladh a tha Crìosd a' tairgsinn dhuinn. Tha e riatanach gun dèanar sinn comasach gus am pàirt sin a ghabhail. Mar sin tha Crìosd, tron Spiorad Naomh, a' beanntainn do shùilean gach neach, do chlaisneachd gach neach, agus do theanga gach neach, agus gan dèanamh nan daoine spioradail. Ghabh Dia truas rinn uile, agus chuir e a Mhac thugainn gus ar sàbhaladh. Is mìorbhailt an t-sàbhalaidh a tha air a thairgsinn dhuinn, a' mhìorbhailt as motha a tha sinn a' faighinn anns an t-soisgeul. Amen. Chuala sinn anns an t-soisgeul mar a thug Ìosa claisneachd air ais dhan duine a bha bodhar. Le earbsa tha sinn a' guidhe ri Dia gun seall e le caoimhneas oirnn uile. Tha sinn ag ùrnaigh do dh'euslaintich agus do chuirmich, gun tuig iad gu bheil àite sònraichte aca ann an cuideachd Dhè. A Thighearna, èist rinn. A Thighearna, gu gràsmhor èist rinn. Tha sinn ag ùrnaigh dhaibhsan a tha bochd nar saoghal, gum bi sinn daonnan cuimhneach orra agus gun toir Dia a h-uile cofhurtachd dhaibh. A Thighearna, èist rinn. A Thighearna, gu gràsmhor èist rinn. Tha sinn ag ùrnaigh do chreidsich uile, gun soilleirig an Spiorad Naomh iad, agus gun seall e dhaibh an rathad gu Dia. A Thighearna, èist rinn. A Thighearna, gu gràsmhor èist rinn. Tha sinn ag ùrnaigh dhan òigridh, gun cuir iad barrachd eòlais air Dia, agus gun cùm esan tèarainte iad bhon a h-uile h-olc agus cunnart. A Thighearna, èist rinn. A Thighearna, gu gràsmhor èist rinn. Dèanamaid ùrnaigh Athar shìorraidh, leigheas sinn agus fosgail ar cridheachan, air choreigin 's gun gabh sinn ri deagh sgeul an t-sàbhalaidh a chuir a dh'ionnsaigh an t-saoghail, agus tha sinn a' guidhe seo tro Chrìosd ar Tighearna. Amen. Guidhibh, a bhràithrean, gum bi m' ìobairt agus ur n-ìobairt-se taitneach le Dia, an t-Athair uile-chumhachdach. A Dhia na sìthe agus a' ghràidh, tha sinne a' guidhe gun toir ar n-ìobairt dhut an onair agus an t-urram as dual dhut, agus gun dèan i sinn fhìn a dh'aon inntinn nad sheirbheis. Tha sinne a' guidhe seo tro Chrìosd ar Tighearna. Amen. Gun robh an Tighearna maille ribh. Togaibh ur cridheachan. Thoireamaid buidheachas don Tighearna ar Dia. Gu fìrinneach, iomchaidh agus ceart, freagarrach agus gu sàbhaladh dhuinn, gun tugamaid aig gach àm agus anns gach àite taing dhutsa, a Thighearna naoimh, Athair uile-chumhachdaich, a Dhia shìorraidh, tro Chrìosd ar Tighearna. Is esan am Facal tro do chruthaich thu gach nì. Is esan an Slànaighear a chuir thu thugainn gus ar saoradh. Le cumhachd an Spioraid Naoimh ghabh e colainn daonna agus rugadh e le Moire Òigh. Air ar son-ne shìn e a làmhan air a' chrann-cheusaidh, thug e buaidh air a' bhàs agus rinn e follaiseach dhuinn glòir na h-aiseirigh. Uime sin, maille ris na h-ainglean agus ris na naoimh uile, tha sinn a' seinn do chliù agus ag ràdh. A Thighearna Dia, is tusa a-mhàin a tha uile-naomh, is tu a-mhàin fuaran na naomhachd. Air an adhbhar sin, tha sinn a' guidhe ort beannachd an Spioraid Naoimh a chur a-nuas air an tabhartas seo, air choireigin 's gum bi e air a thionndadh air ar son-ne gu corp agus gu fuil ar Tighearna Ìosa Crìosda. Dh'fhuiling esan a phàis le dheòin, agus mun deach a liubhairt suas gu bhith air a cheusadh, ghabh e aran na làmhan naomh, agus a' toirt taing dhut, bhris e e agus thug e dha dheisciobail e, ag ràdh: Gabhaibh agus ithibh uile dheth seo, oir is e seo mo chorp-sa, a thèid a liubhairt air ur son. Air an dòigh cheudna, an dèidh na suipearach, ghabh e a' chailis na làmhan naomh agus a-rithist a' toirt taing dhut, thug e dha dheisciobail i, ag ràdh: Gabhaibh agus òlaibh uile dhith, oir is e seo cailis mo chuid fala, fuil an tiomnaidh nuaidh agus shìorraidh, a dhòirtear air ur son-se agus airson mhòran gu mathanas pheacannan. Dèanaibh seo mar chuimhneachan ormsa. Rùn-dìomhair a' chreidimh. Uime sin, a Thighearna, agus sinn a' dèanamh cuimhne air bàs is air aiseirigh do Mhic, tha sinn a' tairgsinn dhut aran na beatha agus cailis an t-sàbhalaidh, agus tha sinn a' toirt taing dhut, a chionn 's gu bheil thu gar cunntadh searraidh air a bhith an làthair an seo gu seirbheis a thoirt dhut. Tha sinn gu h-iriosal a' guidhe gum bi sinne, a tha a' gabhail pàirt ann an ìobairt corp agus fuil Chrìosda, air ar co-cheangal mar aon le gràdh an Spioraid Naoimh. Bi cuimhneach, a Thighearna, air d' eaglais agus gach ceàrn den t-saoghal. Deònaich gun seirbhich i ann an carthannachd còmhla ri am Pàpa Eòin Pòl, an easbaigean agus ris a' chlèir gu lèir. Bi cuimhneach cuideachd air ar bràithrean a thrèig a' bheatha seo, an dùil ri aiseirigh ghlòrmhor. Bi cuimhneach air na mairbh uile, agus nad bheir a-steach iad gu solas do ghlòrach. Agus tha sinn a' guidhe ort gun dèan thu tròcair oirnn fhìn, air chor agus gun sealbhaich sinn a' bheatha shìorraidh, maille ris an Òigh Moire Màthair Dhè, ris na naoimh abstoil, agus ris na naoimh uile a rinn do thoil anns a' bheatha seo. Deònaich gun toir sinn còmhla riuthasan moladh agus cliù dhut fad na sìorraidheachd, tro Ìosa Crìosd do Mhac ar Tighearna. Tro-san maille ris-san ann-san, mar aon ris an Spiorad Naomh, leatsa gach onair is glòir, a Athair uile-chumhachdaich, fad shaoghal nan saoghal. Amen. Dèanamaid a-nis le chèile an ùrnaigh a dh'ionnsaich Ìosa fhèin dhuinn. Ar n-Athair a tha air nèamh, gum bu naomh a bhios t' ainm, gun tigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air talamh mar a thathas ga dèanamh air nèamh. Thoir dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, maith dhuinn ar fiachan, mar a mhaitheas sinne do luchd ar fiach, na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn bhon olc. Saor sinn, tha sinn a' guidhe ort, a Thighearna, bho gach olc. Thoir dhuinn sìth nar làithean, agus ad thròcair deònaich gum bi sinn daonnan saor bho pheacadh, agus tèarainte bho gach imcheist, fhad 's a tha sinn a' feitheamh le dòchas agus le h-aoibhneas do thighinn ar Slànaighear Ìosa Crìosda. A Thighearna Ìosa Crìosda, a thuirt rid abstoil, sìth tha mi a' fàgail agaibh, mo shìth tha mi a' toirt dhuibh. Na coimhead oirnn ar peacannan ach seall air creideamh t' Eaglais, agus deònaich dhi sìth agus aonachd a rèir do thoil, thusa a tha beò 's a' riaghladh fad shaoghal nan saoghal. Sìth an Tighearna gu robh daonnan maille ribh. Tairgicheamaid dha chèile beannachd na sìthe. Seall Uan Dhè, seall esan a tha a' toirt air falbh peacannan an t-saoghail. Is beannaichte iadsan a fhuair cuireadh gu suipear an Tighearna. A Thighearna, chan airidh mise gun tigeadh tu a-steach fom fhàrdaich, ach abair am facal a-mhàin 's m' anam slànaichte. Chrìosda. Corp Chrìosda. Corp Chrìosda. Corp Chrìosda. Corp Chrìosda. Corp Chrìosda. Corp Chrìosda. Dèanamaid ùrnaigh. A Dhia na tròcair, a tha a' toirt biadh agus beatha dhuinn le tacal nan naomh agus le t-sàcramaid dhiathaich, deònaich gun cuir sinn gu deagh fheum na giftean seo a fhuair sinn bho do Mhac ionmhainn, air chor is gun coisinn sinn a' bheatha shìorraidh maille ris air nèamh, tro Chrìosd ar Tighearna. Gun robh an Tighearna maille ribh. Gum beannaicheadh Dia uile-chumhachdach sibh, an t-Athair, am Mac 's an Spiorad Naomh. Bithibh a' falbh ann an sìth gus gràdh agus seirbheis a thoirt do Dhia.